Cudowne miejsce i cudowny, kolejny, piękny, wspaniały samochód. Cudowny samochód, czekamy na następny, to była trójeczka. Rockstar Sport 200, model 221, z tym, żeby nam tutaj nikt nie otarł się. Cóż to za samochód i to przyjechał nim? Mercedes W121, popularnie nazwany 190 SL, Mariusz i Renata. Witamy serdecznie na Kartuskim Rynku, witamy serdecznie, wielkie brawa dla naszych gości. Cudowne auto, a tymczasem panie śpiewają dalej. Proszę się przedstawić i krótko o samochodzie, kilka słów. Piotr Małecki z rodziną Automobil Wielkopolski. Przyjechaliśmy do Wielkopolski do wspomnienia. Samochodem jeździmy od kilku lat. Zawsze pomagamy. 3, 4, 5, 6, 7. Jest to diesel z 59 roku, który wyszło około... Chciałem przez okno zrobić kątkę. Bardzo rzadko, prawie na taksówkę były. Kupiony został w stanie złomu. Ale po roku już tak wygląda jak Witamy serdecznie na Kartuskim Rynku, kolejny gości. Fantastyczne auto, piękne, witamy! Cudowny samochód, pięknie przygotowany, numer 20. No cóż to za auto? Kolejny fantastyczny Mercedes. Wielkie brawa, witamy na rynku Kartusa! Proszę Państwa, Mercedes 300S z 53 roku cabrio. kto kieruje, kto pilotem? Małżonka Anna pilotem, ja kieruję. Witamy serdecznie. Kolejny Mercedes numer 8. Witamy, brawa wielkie, proszę Państwa. Kolejna fantastyczna maszyna. Cóż to za model i cóż za kierownicą? 70 SB, Jacek Głogowski. Witamy serdecznie w Kartuzach. Kapitalna maszyna. Tutaj już mamy...